Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Memang Suara dan sekarang hari apa? Hari Senin tanggal 11 Juli ya. Dan ini pada akhirnya gue kena batuk untuk yang pertama kalinya dari berpuluh-puluh tahun yang lalu. Nggak nyangka bisa juga ya kena batuk ya. Harusnya kebal ya. Oh, apa karena makan ini? Nih. Nih nih nih. Nih. Ah, bisa juga jadikan manis. Jadi ceritanya gini. Cerita gini. Tahu nih kan gue itu dulu ya. Gue nyari background dulu ya. Backsoundnya mana nih? Harus ada background dong, nyanyinya dong. Di Instagram yang terdalam dua. Ah, ini aja coba ya. Oh, gini aja, kasih ini aja. Kok jadi ini sih? Ah, ya, ini aja. Jadi ceritanya gini. Semalam itu gue jalan. Semalam itu jadi semalam itu gue jalan. Hai adek, apa? Jadi semalam itu gue jalan ke rumah jodoh orang, terusnya, ah, ini karena bukan jodoh kali ya. Kamu kok malah nonton sih? Kamu nonton? Kamu mau nonton? Hah? Tunggu, digedein dulu. Kamu mau nonton? Hah? Kamu masuk konten? Kamu masuk konten? Hah? Ih, lucu banget itu. Itu siapa itu adeknya, lucu banget. Hah? Apanya? Apanya? Hah? Kok suaranya begitu ya? Kok kenapa kuik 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 gitu ya? Kok berisik banget ya? Kenapa ya? Kak, ah, di skip aja nggak apa-apa. Apa? Jadi gitu. Hah? Kok masih ada? Kok masih ada sih? Hah? Kok nggak di skip? Wih, keren banget itu. Uh. uh. Oh, mungkin harus pakai handsfree kali ya. Sebentar, sebentar. Coba, coba ya. Abang pakai handsfree dulu ya. Enggak, masih berisik tuh. Kenapa gitu ya? Kok berisik banget ya? Kamu masuk konten? Hah? Apa? Kamu nonton aja, gak usah masuk konten. Abangnya kan lagi bikin konten sendiri dulu. Ini, kamu jangan lupa follow aja. Nanti gini, kalau kita mau bikin konten, kamu follow di Instagram namanya Mamang Suara. MAMANGSWARA. Oke, nanti kamu chatting abang, bang mau bikin konten nih bang. Nanti kita bikin. Oke nggak? Hah? Mamang Suara. Iya, MAMANGSWR. Apanya? Oh, nih, abang ketik deh, Abang ketik ya. Kalau kalau ini nggak masuk konten.
ini nggak masuk konten nanti. Nanti kalau kamu ya, oke, oke siap. Makasih ya, Dek. Dadah. Jadi gitu. Jadi semalam itu gue coba jalan terusnya. Gue coba jalan. Gue bertamu deh nih ceritanya. Setelah gue bertamu, di skip aja nggak apa-apa. Di skip aja. Setelah bertamu terusnya apa? Gue apa namanya? Gue kan nggak ada makanan tuh di situ, nggak ada makanan di situ. Terus akhirnya gue kita pesen makanan aja gitu kan. Oke, kita pesen makanan. Nah, gue pesen lah apa namanya, bukan roti bakar, gue bukan pesen roti bakar, tapi gue pesennya roti kukus. Malah dengerin ya, malah dengerin kamu ya. Roti kukus. Roti kukus. Terus pesan lagi roti kukus. Pesan ada dua macam yang apa namanya. Yang pertama itu rasanya adalah rasa coklat, muri coklat. Terus yang kedua itu adalah nanas dengan keju. Nanas dengan keju, rasa nanas sama rasa keju. Terus oke. Dan totally dua-duanya enak. Dua-duanya enak. Terus apa namanya? Kita makan lah di situ, makan sambil ngobrol, sambil ketawa-ketawa kita makan. Oke. Udah akhirnya udah kita makan terus ya. Udah, gue udah mulai terasa gatal di situ udah pas apa namanya? Pas sebelum itu gue udah mulai rasa gatal. Jadi pas perjalanan itu tenggorokan gue itu kayak ada gitu loh. Nah, terus tambah lagi di sana belinya roti itu, di roti kukus begini, nggak nyangka juga. Terus udah kita makan, kita ngobrol, kita makan ya kan. Terus kita bikin cerita mengenai abang-abang Gojek, bikin cerita mengenai ya pokoknya lucu-lucuan aja lah. Udah gitu. Sorry ya, gue sambil batuk ini. Apa namanya? Udah gitu ya udah. Gua udah malam tuh, udah tengah malam asyik udah ketawa terus gue juga udah disiapin itu, gue udah siapin tempat buat tidur. Cuman ya janganlah masa tidur di tempatnya jodohnya orang, kan nggak baik gitu kan. Ya akhirnya pulang lah, balik. Ya memang bukan jodoh gitu kan ya. Pulang aja, jalan lihat-lihat ke bawah, lihat-lihat kiri kanan, siapa tuh nemu jodoh ya kan. Ini kan nggak skip juga. Namanya bukan jodoh mau gimana lagi kan gitu kan. Bagi jodoh orang ogah banget kan. Nah jalan. Nah, oh iya, gue sebelum pulang itu gue di apa di Mang lo bawa gue yang nanas keju, lo yang coklat aja gitu kan. Lo yang coklat aja gitu. Ya udah gue bawain coklat aja kalau gitu. Ya udah enggak apa-apa. Tadinya gue enggak apa. Hai, kok enggak di skip aja. Terus ya udah gue ini apa namanya gue bawain coklat set sama aqua gue bawa juga deh set gue ini apa, kamu mau masuk konten udah terus jalan
pulang masih belum terasa nih. Gue sampai tempat gue masih belum terasa. Gue tuh gue batuk tuh gue masih belum terasa gitu kan. Ya udah nggak apa-apa. Karena udah sorry gue batuk. Karena udah capek ya, udah tengah malam juga kan, dikit lagi pagi. Ya udah mau nggak mau gue tidur. Udah tidur kan, capek banget, ngantuk, gue tidur deh. Nah, pas tidur gue tuh kebangun jam 4 pagi, men. Gue bangun jam 4 pagi dengan udah batuk-batuk parah banget. Wah, benar-benar parah. Gue nggak nyangka. Wah, wah. Akhirnya gimana caranya? Udah gue minum yang anget-anget. Gue minum kopi. Nah, dan pada akhirnya gue bikin ini sekarang. Gue bikin apa? Gue bikin ini apa? Teh pakai tolak angin. Tuh gue bikin itu. Apa namanya? Tuh. Gue bikin itu udah mendingan deh sekarang, apalagi gue lihat di kulkas ada permen Woods ya, Woods peninggalan kayaknya sih. Ya udah, gue minum. Dah, terus gue mikir, wah kalau misalkan batuk parah gini, kalau nyanyi kayak apa ya? Gue nyanyi aja deh, gue nyanyi terus ya. Ternyata nggak enak, sumpah nggak enak banget, gitu. Oh, Jakarta bang, di mana posisi? Jawanya mana? Jawa Timurnya mana? Hah? Oh Pasuruan. Oh, kok nggak kerja? Masih sekolah? Yang mana yang masih sekolah? Itu anaknya. Itu adek. Kalau sampean jenengan kelas berapa? Hah? Masnya kelas berapa? SMK kan bukannya udah masuk libur ya? SMK jurusan apa kamu? Wih, oke tuh elektro. Bisa bikinin saya kabel nggak? Kabel audio. Saya punya gambarnya. Skemanya punya. Bikinin kabel audio, saya punya gambarnya. Itu cuman switch doang, itu ya, switch sama kabel doang. Switch sama kabel sama sama jack apa? Jack RSA, tahu kan? Jack RSA tahu kan? Nah, itu. Berarti bisa baca gambar bisa kan? Baca diagram bisa kan? Baca diagram bisa nggak? Diagram elektro, skema. Jadi bisa kan? Baca kayak resistor, dioda dan transistor. Bukan resistor aja di situ, karena kan ada diodanya juga, ada ini juga, ada transistornya juga. Bisa baca itu. Kamu belajar deh yang fokus ke situ, bisa dijual ilmunya. Sayang. Kamu mau kemana? Mau jadi TKI ke luar negeri? Buat apa? Ini ada telepon lagi. Sebentar, saya ada telepon nih. Bentar. Ri, gue lagi nge-podcast, lo sini aja. Ya, oke. Ya, lagi telepon. Gini. Bentar. Halo, sekarang ada? Ada? Enggak. Lo matiin, gue lagi ngobrol sama orang. Lo matiin. Iya. Oke. Sekarang ada.
Hmm. Tadi lagi nerima telepon, jadi telepon. Apa? Main apa? Main apa? Lift itu apa sih? Hah? Oh ini bukan live, ini buat konten di YouTube sama di IG nih ya. Nanti kamu follow saya aja. Ini ya. Ini IG, nanti satu-satu. Ini IG. YouTube-nya sama juga. Oh, sama aja, dua-duanya sama. Itu baru itu. Lagi mau ini aja. Belum ini. Hmm. Oh, apa? Ini kita harus ini nih. Itu ada Mamang Suara masa nggak ada? Ada itu. Bukan. Bukan suara pakai W, SWARA. Walah, makanya jangan pakai yang umum, pakai yang unik gitu. Guys, pasti lo semua penasaran gue lagi ngobrol sama siapa. Nanti aja gue kasih tahu karena ya apa namanya obrolan kayak gini nantinya akan ada di channel gue. Jadi obrolan ini akan ada di channel gue ya karena di sini gue pengen random podcast sebenarnya intinya seperti itu ya. Mana coba lihat. Iya betul. Betul. Tak. Apanya? Ini rekaman, ini direkam dulu terus baru masuk ke belum ada live-livean, belum lagi masih ngumpulin kas subscriber, masih ngumpulin konten, masih ngumpulin macem-macem. Nah, gitu. Nanti kalau udah banyak baru kita bikin konsep. Ini kan belum ada konsep nih ceritanya. Jadi pelan-pelan. Jalan aja dulu, pelan-pelan gitu. Kan belajar dari yang udah pengalaman gitu. Dari enggak gitu. Kak, apanya? Ini nih. Udah dilihat belum? Like. Lihat belum? Hah? Itu udah diputer loh kameranya. Kameranya udah saya puter loh kamera belakang. Atau kamu bisa lihat itu di salah satu konten saya ada tuh yang nampilin ada komputernya, ada apa namanya? Apa? Room tour tuh gimana? Apa maksudnya? Oh, sebentar. Bentar ya. Ini saya berdiri dulu. Aduh.
Melek gak nih? Kelihatan? Udah? Udah puas? Apa? Itu juga dicicil dulunya. Apanya? PC-nya itu bekas kok, second. Kalau bisa yang second ngapain harus cari yang baru? Gitu. Nah, Selatan. Kenapa? Udah pernah ke Jakarta? Udah pernah Jakarta belum? Hah? Ya kamu kan SMK ya, sekarang SMK. Sekolah yang baik aja dulu, sekolah yang baik, nilainya bagus. Kamu minta beasiswa di Jakarta, banyak itu. Kemarin rata-rata berapa nilaimu? Berapa? Iya, 85. 85. Kamu kelas 2. Kelas 2 SMA, SMK. Oh, baru mau kelas 2 ya. Kelas 2 harus paham ya baca diagram. Oke. Kamu kamu bisa kontak saya di Instagram kalau kita mau chatting. Kamu mau tanya apa seputar ini, kamu punya hobi apa? Nanti saya bantu kasih ide. Oke, kamu udah follow Instagram saya kan? Ya, nanti tinggal kamu punya ide apa nih? Terus gimana cari cara yang paling murahnya? Jadi gitu. Nah, halo Dek. Umur berapa kamu? Kamu lagi cari jodoh, lagi cari pacar ya? Iseng aja. Terus apa? Hobi apa? Main game. Terus game masukin YouTube nggak? Gamenya apa? Free Fire, Mobile Legend, ML. Udah sampai mana? Level apa kamu? Hah? Kenapa? Bukan, enak aja penyanyi. Saya mah apa aja, ini hanya hobi. Ini hanya hobi aja. Kenapa memang? Hah? Hobinya ya ngobrol, ya nyanyi, ya macam-macam. Gitu ceritanya. Terus lagi mau cari apa sekarang? Jakarta, asli mana? Mana Jakartanya? Jakarta Baratnya mana? Deket dong kita. Ciledug. Deket. Terus gimana? Ada dapet cewek belum? Hah? Alah gayanya. Umur berapa sekarang? 18? 18? 16. 16 berarti SMA ya? Kelas 2 ya? Oke. SMA mana? Hah? Pesantren? Di mana? Ada ya? Bagusan tahu saya. Ada di situ ya? Iya, tahu yang pulangnya seminggu sekali gitu ya. Oh, mondok. Berapa bersaudara? Anak-anak berapa kamu? Ih, kakaknya udah pada nikah berarti ya? Udah semua ya? Berarti kamu tahun depan gitu? Tinggal kamu doang kan yang belum gitu? Satu lagi kakak atau abang? Abang ya, berarti cowok semua anaknya gitu. Oh gitu. Oke. Terus apa hobi apa?
Iya terus yang kira-kira basket main. Tinggi berapa? Hah? Setinggi saya dong berarti. Wah, kamu SMA udah setinggi itu. Setinggi anak saya juga jangan-jangan itu. Karena gizi mungkin. Ya, gizi mungkin ya. Jadi memang makin lama makin tinggi-tinggi kita yang menjadi makin pendek. Kalau kalau zaman dulu kan bapak saya itu kan cuma sebahu saya kan gitu. Zaman sekarang juga gitu kan, anaknya tinggi-tinggi semua kan. Atau terus nih mau cari apa nih mainan ginian? Oh, baru klik. Oh gitu. Ya udah kamu belajar yang baik aja lah, belajar yang benar gitu kan. Kita kan dekat. Ya kan Bonjuruk sini juga. Mau main-main sini. Mau rekaman, mau nyanyi bisa. Mau nyanyi tinggal ini apa? Mau nge-podcast, mau ngoceh sendiri. Ini dalam direkam ini. Nanti tinggal masuk YouTube sama Instagram. Cuma gambar kamu enggak. Ini cuman suara saya yang direkam sama kan di sini ada 3 kamera. Ada 3 kamera. Kamera satu nih ya. Ya, saya kasih tunjuk ya. Ini kamera. Ini kamera. Ini kamera. Ini mixing. Ini gitar. Ini saya lagi rekam buat ngisi konten aja di YouTube kan baru nih jadinya. Jadinya buat banyak apa? Subscribe tapi ya, janji ya. Sama IG juga ya. Nah, diketik dulu nih. Dah, kok mana dia? Oh, IG. Mata nih kadang-kadang udah ini oh iya benar. Benar. Ini sambil nunggu teman, dia minta di podcast hari ini katanya. Oke, ya datang sini kita podcast ngobrol. Ngobrolnya itu dari yang bener sampai yang jorok, oke ada semua gitu kan. Oke. Semuanya ada. Gitu. Tanya. Enggak mantap. Ini udah dari dulu, cuman baru punya mood kan hobi bukan buat cari duit kan, hobi aja. Ya kan? Baru punya mood itu ya belakangan ini aja. Yuk bikin aja ini lagi, hidupin lagi gitu. Tuh ini udah dari 2 tahun yang lalu. Ada Mamang Suara tuh udah dari 2 tahun yang lalu kalau nggak salah. Cuman kosong itu bukan buat cari duit, bukan buat apa. Cuman hobi aja. Makanya kamu aja nanti jadi bintang tamu, kamu aja. Kan kamu pondok, cerita tentang pesantren. Sini. Kamu lihat di YouTube itu yang bintang tamu juga konyol-konyol kok. Gitu. Oke? Jangan lupa di subscribe. Oke? Silakan kamu cari pacar sekarang. Oke? Oke, sampai jumpa ya. Di message aja IG. Oke, makasih. Ya, bye-bye. Jadi gitu. Kita ngomong sana, ngomong sini, ngomong sana, ngomong sini. Tadi sampai mana gue ceritanya tuh? Gue cerita sampai mana tadi? Sampai apa sih? Gue tidur atau ya pokoknya bangun-bangun jam 4 pagi tuh gue udah batuk, udah parah batuk gue sampai apa namanya? Nggak jelas lah pokoknya. Udah batuk-batuk parah terus cara gue ini udah durasi berapa lama nih, capek gue nih kok begini caranya. Udah hampir 30 menit loh, dari 30 menit. Kita
gini aja, kita lanjut lagi nanti, karena sekarang gue udah capek, gue mau istirahat dulu, oke? Ya, sampai ketemu ya. Oke, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.